ubwa mbere na mbere reka ntangure nkeze abavyeyi bacu batuvyaye, nibo bazi imbere, kandi tubuze abavyeyi ni bose nta numwe abavuyemwo. Turabakeje cyane kubona mwebwe mwarashoboye kwibungenga ubuzima mukibaruka, isi ikagwira tugashobora kuyiteza imbere. Abavyeyi bose rero tubakomera amashi menshi cyane tubakeza. Uno munsi twaje gukeza umukenyezi. Mu Burundi ndiyumvira yuko atari igihugu kimeze nk'ibindi bihugu mu bijanye no kubahiriza agateka k'umukenyezi, aho abandi bakenyezi bahora bagira imyiyerekano barondera agateka kabo. Jewe ndashobora kwemeza ko mu Burundi umukenyezi yamye afise agateka kuva kera na rindi. Reka ndababwira ivyo mwirengagiza kubona kandi ari vyo. Mwibwirizwa shingiro ry'u Burundi rya kera imbere y'umuzo w'abakoroni, abakenyezi nibo bari bafise uburenganzira bwo gutora uwuzoba umwami. Hari iteka rirutiryo aho hari nk'abatari babizi. Abakenyezi nibo bavuga bati uyu niwe dutoya azoba umwami, kandi babivuze ntawabeshuza. Niryo ntiryari bwirizwa shingira. Mu bindi bihugu abakenyezi baja kugwana barondera ko botora, bogira uburenganzira bwo gutora indongozi. Mugabo twebwe imvugo yagiye guhinduka, umukorona amaze kuza agacumenga umukenyezi w'i Burundi nta gateka yari afise. Kandi tubizi neza ko mu Burundi abakenyezi bari bafise agateka. Muze murabe mbere mu Burundi nibaza ko biri mu bihugu vya mbere bihimbaza uyu munsi mukuru, tuwushirako ingoga zose. Rero ko Uburundi aribwo bwa mbere, nagira nibutse gatoyi kugira twumve bimwe bimwe. Muri uku kwezi kwa ntwarante icivugo twatoye kugenderako ni dushigikira umukenyezi dushingiye ku mico yacu. Kubera iki tubivuga uko? Mu migenzo y'ikirundi umukenyezi yamye ari umuntu wo gukingirwa. Harya bavuga ngo abakenyezi barakumigwa. Mu mico y'ikirundi abagabo bahamagarirwa gukingira abagore, umwe wese akingira umutambukanyi wiwe. Ico bita ko twari yari amacakubiri, ahubwo kwari ukugabura ibikorwa, na cane cane bakagabura ibikorwa bafatiye ku bikorwa vy'inguvu. Ibikorwa vy'inguvu bigahabwa abagabo, ibikorwa navyo bitarimwo inguvu nyinshi bigaheberwa abakenyezi. Nico gituma abakenyezi bari bafise ubutumwa bwo kuba bayinarugo, umugabekazi mu rugo. Umugabo yaja guhiga, nuvuga yarafata urugendo akagenda, umukenyezi nawe akaba ari wasigarana urugo. Nico gituma yari umuzezwa nzu akaba umunarugo. Mu migenzo y'ikirundi umugabo ahohoteye umugore yaracika ikivume. Erega hariho imico ihindutse ubu. Mu migenzo y'ikirundi umugabo ahohotera umugore yaba ari kivume.
niyo gaciyemwo umugore akagenda buje, umugabo niwe yaja kumurondera kandi yagenda atwaye inzoga z'amande kuko yemeye umugore akagenda buje. Ntibibaho, umugabo yabananiwe no gutunga urugo. Uravye neza mu migenzo y'ikirundi, abakenyezi bari bafitiwe impuhwe. Murumva yuko umukenyezi yabazwe ivyo mu rugo, ariko tumenye ko umuvyeyi we yama iminsi yose afitiwe umwitwarariko, na cane cane umuvyeyi yibungenze. Je ndavyibuka naje ngikura ncaruka, umukenyezi yibungenze aciye ahantu bariko baragana, bacavuga ngo banza uce ngaha tuguhe umutobe, tuguhe imihwi, genda ufunguye. Vyerekana yuko umukenyezi yamye afitiwe impuhwe mu migenzo y'ikirundi. Umugabo yama afise ubutumwa bwo gukingira umukenyezi wiwe. Mugabo igihe igikoroni kije niho batanguye kutwinjiza ngo abagore ngo barakumirwa, natwe abarundi ngwego, kandi bitari ivyo. Duca twemera ngo umuzungu yavuze. Je narabonye ibi vyago Uburundi bwaciyemwo, abakenyezi benshi bahungiye i Buraya, muze murabe ingo zabo zaciye zisambuka. Kubera iki? Ingeso y'urugo ntiyubaka urundi. Tuzoja kubwira umuntu afise imigenzo yiwe ngo korera ku migenzo yiwe, urugo ruca rusambuka. Rero ngaha mu Burundi nico gituma tuvuga tuti dushigikire umukenyezi dushingiye ku mico yacu. Ingo nyinshi zarasambutse mu bari bagiye i Buraya. Kugira ndabimenye, naragiye gutemberera urugo rumwe, umukenyezi wo muri urwo rugo i Buraya yarambwiye ati je sinshobora gukurikira imigenzo y'abakenyezi b'abazungu. Ati sinshobora, ntibishobora kumvikana ingere jewe noho umwana wanje umugabo wanje ngo abari wamwoza, ngo sinshobora, ngo noba ntayakaranga. Naciye ndaba neza, nzungurutse mu zindi ngo z'abarundi bahungiye i Buraya, abana babo ntibazi Kirundi, bose bivugira igifaransa. Mugabo muri rwa rugo rurimo umukenyezi w'ukuri, bose abana bavuga Ikirundi. Muca mwumva ubudasa. Twebwe icari kihari kwari kugabura amabanga. None rero ko abakenyezi bemeye yuko vyose babikora, twe twaciye twugurura, kuko urumva twe vyari bisaza. Twavuga tuti bigumye tubiha abagabo, ivyoroshe tubiha abakenyezi. Hanyuma abakenyezi bavuze ngo turashoboye, duca turugurura tuti nimwiyizire. Ntaco bidutwaye rero twebwe abagabo, ntaco bidutwaye. Abakenyezi rero ni mureme, twebwe abagabo uko bukeye uko bwije tuguma tuza turahanurana kugira dufate neza mwebwe abakenyezi. None gantuze, ukunda ntumurinde umuruho. Abagabo mutereza kumva ariko badukunda abakenyezi bacu, tubarinde umuruho, tubashigikire mu bikorwa barimwo. Tuzi yuko mu migenzo y'ikirundi nta mugabo agwana n'umugore. Abagayitse n'uno munsi umugabo yamara agwana n'umugore murazokumviriza. Ababanyi batwenga umugabo ntibatwenga umugore, naho yoba akubitwa. Erega n'abagabo hariho abakubitwa, mugabo ntiyubahuka no kubivuga. Nico gituma twokwama twitwararika kuba abagwaneza mu rugo iwacu, kugira ngo ntidutere ibibazo. Uko murumva niyo umugabo yoba ahohotewe, ni ibibazo mu muryango kandi ntiyubahuka kubivuga.